Góðan daginn. Guðbjörg heiti ég, deildarstjóri hjá Advanja, fyrir skýr. Búin að vera hjá fyrirtækinu síðan 87 og búin að starfa við vinnustund síðan 2002. Ég ætla að segja nokkur orð almenntu vinnustund svo aðeins fara inn á nýjungar en síðan ætlar hún Bára Hildur að tala gæði og tímasparnað með vinnustund. Ég þekki mörg andlit hérna í salnum og veit að þið þekkið vinnustund en ég ætla aðeins að tala hvað vinnustund og það öflugt réttindakerfi og viðverukerfi sem heldur utan réttindi starfsmanna. En það líka öflugt tæki til að skipuleggja vinnu þeirra. Vinnustund hluti af Oracle e-business suite-unni að því leiti að það tengist starfsmannalaunakerfinu en þetta alfarið íslenskt kerfi. Og þetta fellur vel að íslenskri vinnulöggjöf og heldur utanum miðlaga kjarasamninga, heldur utanum útreikning vinnutíma, hvíldar tímaregna og þess að þar. Og kerfi var þróað í samvinnu við Fjársýsluna og Landspítalann og fór í rekstur haustið 2003. En vinnustund ekki bara réttinda og við verið kerfi heldur þetta líka, við með klukkulausni í þessu og það fyrir okkur klukkulausnin alveg sama hvort að það tæki á vegg til þess að stimpla sinn eða hvort það símastimplun. Við getum verið með hugbúnað á vél, bara venjulegri tölvu sem nota til þess að stimpla sinn en einnig hægt að stimpla sinn úr kerfinu sjálfu. Þetta hefur vaxið svolítið síðan 2003 og það 30.000 virkir starfsmenn í dag í vinnustund. Stærstu hópurinn sjálfsögðu ríkið og ríkisstofnanir og það komnar 110 stofnanir þar inn. Sveitafélaginn sterkarninni og það helst að nefna Reykjavíkborg sem langstærst með öllum sínum sviðum og þau búin að innlega vinnustund hjá sér. Hafnarfjörður, Garðabær, Kópavogur, Grindavík, Ísafjarðarbær, Reykjanesbær og svo Bolungarvík komin. Þannig þar höfum við vaxið mest hjá sveitafélögunum. En við ekki bara hjá ríki og sveitafélögum, heldur erum við líka inn á fyrirtækjum á almennum markaði eins og Alcoa Fjarðaál. Við hjá Æslandi Group, Fjárvagri, Ísavia, Heilsustofnun Náttúrulækningafélags Íslands í Hveragerði, Reginn og svo setti ég rúð þann undir og það sé svona semi-opinbert. Og svo en við bara með eina bankastofnun, það Seðlabanki Íslands. Það var öllum tíðrættum helvítismyndina. Þetta kannski mín og hún ekkert svo skelfileg. En helsti ávinningur sem við teljum að sé fyrir starfsmennina það að nota vinnustund, það raun og betri yfirsýn yfir sína tíma og þeir bera ábyrgð á sínum tímum. Það einfalt leyfis óskaferli, þannig að þeir geta óska sér leyfis og sjá leið upplýsingar leyfistöðu sína. Þannig að það þarf ekki alltaf að vera að hafa samband við mann eða launadeild til þess að fá þær upplýsingar. Ávinningurinn fyrir yfirmennina það betri kostnaðarvitund því þeir þurfa að fara yfir tíma sinna starfsmanna og samþykkja ef það yfirvinna eða ef það einhver álagsgreiðslur sem að þarf að greiða. Það einfaldar yfir sinn suma leyfisóska, já eða jóla leyfisóska. Og svo taka þeir
hérna afstöðu til hvíldartíma brota. Þar sem það á við ávinningu fyrir mannusviðið að þetta auðveldar alla umsýslu starfsmennina að þessu leiti að það það hafa yfirlit yfir fjarveru, veikindi, orlof og fleiri leyfistegundir. Það rafræn skil frá kerfinu yfir í launakerfið, minnka villuhættu. Það samræmd túlkun samninga, þannig það miðlæg túlkun á kjarasamningnum. Og þetta auðveldar uppgjör við starfslok. Nýjungar. Við erum farin að tengjast matráðar eða mötuneytiskerfinu matráði þannig að starfsmenn geta farið í mötuneytið, fengið sér að borða og upplýsingar úttektina flæða yfir í vinnustund. Þar geta starfsmenninni séða niður á dag hvað þeir hafi verið að borða og hversu mikið á kemur til að kosta. Og þannig að þeir sjá ekki lengur eins og á sömu stöðum þar sem hefur verið að fara með þetta yfir í af blöðum yfir í launakerfi að þá þetta ekki bara ein tala á launaseðli þetta getur starfsmenn að skoðað úttektirnar hjá sér. Hvernig komum við sem upplýsingum yfir í launakerfi? Jú, þetta við gerum og fyrir þau ykkur sem þekkja að þá bunku við þessar upplýsingar og sendu það rafrænt yfir launakerfi á launaliði. Vikuverkskráning, það hlutur sem að við höfum verið að leggja eða það verið mikið átakt lagt í verkskráningarhlutan hjá okkur undanfarið og það verður nána fjallað þetta fyrirlestur eftir hátíði sem að Davíð frá Advanja og Sigurþór frá Vegagerðinni fjallað verkbókaldið sjálft. Aðeins nú til framtíð við erum búin að endurskoða aðganginn inn í kerfið og í kerfinu. Við höfum verið að gera átak í skýrslugerð úr kerfinu og höldum því áfram. Það viðbót við leyfisóskaferli að starfsmenn geta óska sér eftir fleiri tegundum af fjarveru, svo sem eins og launlaus leyfi. Eða veikindu sem vitað til eins og aðgerðum og eitthvað svona fjarvera vegna fyrir sjálfara veikinda. Og þetta stilla að sjálfsveginn niður á stofnunina hvað þið viljið setja inn. Og svo á döfinni að við getum sendt launalaust leyfi yfir í launakerfið sem hlutfall af mánaðarlaunum. Og við ætlum að einfalda sjálfsþjónustuna. Reyna að gera svolítið skurkið að fá starfsmennina til þess að nýta sér hana betur. Þetta var svona helstu punktarnir sem ég hef fyrir ykkur. Ég verð hérna frammi ef þið hafið einhverjar spurningar eða eitthvað sem þið viljið koma framfæri. En nú vildi ég gerna kynna til söguna hana Báru Hildu hjá Hildi hjá Landspítalanum til þess að fjalla aðeins skipulagningu vinnutíma.